Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aduja Ruáingga bái ar bóinain ókkol, onorá keén asó? Aññí acá gorí de onorá ze ze durot máde asó, hé durot máde bála asó bóliyoré. Tóu recently Malaysiat máde Ruáingga loiyoré zenán matter solér, yíanoré ekkána gorí aijjar e video ot máde saiyé na. Foóila first hotá óilde, eggúa website ot máde Remove Rohingya from Malaysia bóliyoré ze ziníccánot máde sign gorábar, eçé mainly bicí búa ziníc ókkol onoráre muntí dahá social media t máde. Boóut post ot dahá zadde 2 lak, ar hodúkkunot dahá zadde 1 lak, mani signature goijjé dé maincé. Yían 100% zútha. Tóu aññí góliyoré saiyí website híbat máde sirif 4000 maincé ki goijjé dé, signature goijjé dé. Tóu hétolla hoitó saidde, e ziníc yíanot máde dhoraibár kessú nái. Tarforeyo zedúkkun Ruáingga Malaysiat máde asó, onorá safety loiyoré solibálla cesta goríba. Din bodin ódede Ruáingga ókkolóre dórat asé Malaysiat máde. Tóu onorá safety loiyoré solibá. Dusára hotá óilde onorá beggúnottú báfa foribó. Malaysia hoóde yían honó añárar zobin noó, añára mone hoóde héndilla goittám. Aziya 4000 maincé eçé signature goijjé, lekin ar din million foijjonto signature goríbou. Endilla yó tákit faribá. Tóu yían honó héttor bodda matter noó. Tarforeyo añára zon zon foti foti abas tulónan foroz óiye ehón. Zendilla Ruáinggalla bóliyoré ehón Malaysiat máde hate speech bari giyói, yíanoré añára homait fariyúm zodi añára zon zon foti foti ekkán ekkán post didde ói tákile social media through, zará hate speech félar añára Ruáingga loiyoré, e ziníc ín bondó óit faribá. Tóu zará Malaysiat máde bái boinain ókkol asó, ar zará card nofó, onorá ek zagattú ar zagat zaití ekthú saái sitiyoré zaiba. Ze honó cómoit máde onorá dóri feli fare, ze honó time ot máde onoráre dóriyoré loi zait fare. Tóu hétolla hoitó saidde, one ekkán endilla ekkán safety zagat máde tákiba, ze zagat máde onoráre honikka dórit nofare. Tóu ehón aró zeto heto hate speech bari zargói Malaysiat máde Ruáinggalla hoiyoré. Lekin Malaysiar zedúkkun ki asé, public ókkol asé, government ókkol asé, itará e ziníc yían nobuzedde, eggúa mozulum koum itará zulum háiyoré añárar decót máde asóra loibolla bóliyoré aiccé dé, e ziníc yían nobuzer. Tóu yíanoré buzáibolla bóliyoré añára beggúnottú ki gorá foribó? Social media t máde post diya foribó. Ze zagattú fari hé zagattú nizor abasoré tulí dóra foribó social media through. Zendilla hítara añárálla bóliyoré hate speech félar social media through, tóu añára yó ki gorít fariyúm? E ziníc yíanoré social media through bondó gorít fariyúm. Zedúkkun añár Ruáingga nojuwan báiyain ókkol asó, Bangladecót asó, Malaysiat asó, Thailandot asó, Indonesiat asó, tóu ze ze durottú fari hé durottú Malaysiar báiyaindólla bóliyoré hate speech bondó goríbolla bóliyoré ki goró? Mani onorá ze ze durottú fari hé durottú post do. Ar aññí comment box or máde tinnán sairgán post di, tóu e ziníc ínoré copy gorí loiyoré onorá ki gorít faribá? Zar zar profile ottú, Instagram ottú onorá ki gorít faribá? Share gorít faribá. Tóu aijjar e video eddúrot máde céc gorír aññí. Onoráre last hotá hoitó saiyúm de, onorá ze ze durot tákiba, hé durot máde Malaysiar kanunoré follow goríyoré tákibolla cesta goríba. Ar bicí duré daré nozaiyó, zodi onoráttu card notáke dé ói tákile. Añára Ruáinggalla hoiyoré hate speech bari zargói Malaysiar zobinot máde. Hate speech bondó ói zofan ek ek zagat máde zonnán behétor bóliyoré aññí mone nogorí. Beggúne share gorí diyo aijjar e video. Assalamu alaikum.